الحمد لله الواحد القهار. Хастам бу Далла, Ша цхьаъ хилла волчу, Ша ницкъ болуш хилла волчу. Массо а ницкъ болуш волчул а чӀогӀа ницкъ болуш хилла волчу Далла хастам бу. Иштта Дела ву Иза, رب السماوات والأرض. Стигалнаш а, латта а кхоьллина хилла волу Дела ву Иза. Оцу стигалнашний, латтанашний юккъехь дерг а кхоьллина хилла волу Дела ву Иза. И Дела Ша чӀогӀа ницкъ болуш а ву Иза, Ша чӀогӀа гечдеш а ву и Дела. Ал-ГӀаффар, Ша чӀогӀа гечдеш ву Иза. Шега гечдар дехначунна гечдеш ву Иза, тӀаккха Шега гечдар дехар дезаш а ву и Дела. ТӀаккха къинош кегий делахь, даккхий делахь, оцу къиношна Шега гечдар дехча, Ша чӀогӀа гечдеш а ву и Дела. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца, Шеца кхин накъост воцуш. Ас тоьшалла до Дала ваийтина Мухьаммад-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Делан элча хиларца, Делан лай хиларца. Веза хилла волчу Дала Ша латта охӀла кхоьллинчу хенахь, и латта охӀла хӀокху дуьнен тӀера дӀадоккхур ду аьлла дина хьукам ду. حكم بالفناء على أهل هذه الدار. ХӀокху дуьнен чу мел даьлла долуш долу адам, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу, са долуш долу хӀума дуьнен чуьра дӀадаьлла дезаш ду. Дала Къуръан чохь боху, веза сийлахь ву и Дела: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина хилла болу нах, шу Делах кхоьруш хилалаш. Шу дала ма лелаш, шу бусалбанаш долуш бен. Делах кхоьруш хилалаш, Делах кхера ма деза, бусалбанаш долуш бен дала ма лелаш. Бусалба нах хилалаш, ла илаха иллаллахӀ олуш хилалаш, аьлла, Дала вайга деш омра ду. Пхи ламаз деш хилалаш, закат доккхуш хилалаш, хьаьж дан доьлхуш хилалаш аьлла. Дала деш омра ду. Бусалбанаш долуш бен дала ма лелаш, бусалбанаш хилалаш. Веза хилла волчу Дала Шен лайш Шега гечдар дехар дезаш а ву, Шега гечдар дехначунна гечдеш а ву, Шен лайш тоба а дина Шега верзар дезаш а ву, тоба динчунна тоба къобалдеш а ву и Дела. Пайхамара аьлла, Делера салам хуьлда цунна: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Веза хилла волчу Дала Шен лайн тоба къобалдо, оцу лай легашка са кхачале хьалха. И вала вожале хьалха оцу шен лайс Шега тоба а дина, Шега гечдар дехахь, гечдо оцу Дала шен лайна, тоба къобалдо. Вала вожале, ша могуш волчу хенахь, ша лелалуш волчу хенахь, ша дуьнен чохь вехар ву аьлла, шен Ӏалашо йолчу хенахь, оцу шен лайс тоба а дина, ша дина долчу къиношна Деле гечдар дехча, оцу шен лайн тоба къобалдо оцу Дала. Оцу шен лай легашка са кхачале хьалха, цо тоба дичахьана, и цуьнан тоба къобалдо. Пайхамара аьлла, Делера салам хуьлда цунна: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Къинош тоба динарг къинош доцучуьнга тера ву аьлла. Нагахь санна цхьана адамо къинош динехь, оцу ша дина долчу къиношна дохко а ваьлла, цо Деле гечдар дехнехь, и тоба цунна Дала къобалдеш ду, тӀаккха тоба динарг къинош доцуш волчуьнга тера ву, къинош ца динчуьнга тера ву иза. Цо тоба дахь Деле, дан ма дезара, ша динчу къинна дохко а ваьлла, Деле шена гечдар дехна, оцу къинех кхин юхаверза а ца воьрзуш, оцу къинех кхин воьрзур вац ша аьлла, чӀагӀо йина. Тоба дичи, и тоба динарг къинош ца динчуьнга тера ву, къинош доцуш волчуьнга тера ву, хӀунда аьлча цуьнан къинош Дала дӀадохуш ду. Веза хилла волчу Дала боху Къуръан чохь: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Дуьнен чохь адам дехачу хенахь, оцу адамаш юккъехь галваьлла, тила а тилла, дуьненах Ӏеха а велла, дуьне хьалха а даьккхина, эхарт дӀа а теттина, лелла волчун верза меттиг жоьжахати ю хьуна боху веза хилла волчу Дала. Дуьнен чохь волчу хенахь, дуьне бен кхин ган а ца гуш, дуьнен чохь дуьненан даьхни гулдар бен, дуьнен чохь бахамаш гулбар бен, дуьненан хазаллашна, дуьнен чохь шен дегӀан дезаш долчу хӀуманаш тӀаьхьа а ваьлла, шен дегӀан дезаш долу хӀума, дуьненан хазалла, дуьненан бахам, дуьненан даьхни, важа долу хӀума дерг дӀа а теттина, Дела дагаваийтар доцуш, Дела хьахор доцуш, Дала тӀедиллина хилла долу фарз леладар доцуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, суннат леладар доцуш, дуьнен чохь дуьне хьалха а даьккхина, дуьненах Ӏеха а велла, лелла волчу стеган верза меттиг жоьжахати ю, боху веза хилла волчу Дала. Юха боху веза хилла волчу Дала: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Иза сурат Назиатехь цхьана аятехь бохуш ду веза хилла волчу Дала, цхьана аятехь. Дуьне хьалха а даьккхина, дуьненах Ӏеха а велла, дуьненан бахамаш гулбеш, эхарт дӀа а теттина, эхарт дагадаийтар доцуш, Дела дагаваийтар доцуш, дуьнен чохь лелаш волчу оцу адаман верза меттиг жоьжахати ю боху веза хилла волчу Дала. Делах кхерар дагахь долуш боху, ша Далла дуьхьал хетар вуй хууш, дуьнен чохь ша мел дукха вахахь, дуьнен чохь яьккхина йолу хан, дуьнен чохь шена Дала доьхна йолу хан дӀаяьллачул тӀаьхьа ша дуьнен чуьра дӀавала везаш вуй хууш. Дуьнен чуьра дӀаваьлча, къематдийнахь Далла дуьхьал хетаре, Далла дуьхьал хетар вуй хууш ша, Далла дуьхьал хета везий хууш. ХӀунда аьлча бусалба стаг тешаш бу къематде догӀург хилар. Оцу къематдийнахь ша Далла дуьхьал хӀотта везаш вуй хууш ма ду бусалба стагана. Ткъа хууш хилча, и къематде дарах цунах кхера а кхоьруш, къематде деача, ша Далла дуьхьал хӀотта везаш ву, Далла дуьхьал хӀоьттинчул тӀаьхьа Далла хьалха жоп дала дезаш ву-кх ша, ша дуьнен чохь лелийна долчу хӀуманах. Дика нагахь санна ша лелийнехь, ша Далла хьалха юьхькӀай хир ву, ша Далла Ӏеса а волуш, Делан некъара дӀа а ваьлла, Дала ма де бохуш дерг лела а деш ша леллехь, тӀаккха Делан оьгӀазло хир ю-кх шена, Делан оьгӀазлонах а кхоьруш, Далла дуьхьал хетарх, цунах кхоьруш, Далла дуьхьал хета везаш вуй ша хууш, оцу Далла дуьхьал хетарна, дуьхьал кхетча, дикачу агӀора дуьнен чохь шена кечам бина, оцу Далла дуьхьал хеташ волчу стага шен дегӀан дезаш долчу хӀуманах юха а ваьлла, дегӀан дезаш долуш долу хӀума, дегӀо де бохуш долу хӀуманах, шайтӀано хаза деш долчу хӀуманах, Дала ма де бохуш долчу хӀуманах, дегӀо де бохуш долу хӀума, шайтӀано де бохуш долу хӀума, и дерриге Далий, пайхамарий ма де бохуш долу хӀума ду. Далий, пайхамарий ма де бохуш долчу хӀуманах юха а ваьлла, шен дегӀан дезаш долчу хӀуманах юха а ваьлла, Далла дуьхьал хеташ волу стаг, цуьнан верза меттиг ялсамани ю боху веза хилла волчу Дала. Къематдийнах дуй буу ша боху веза хилла волчу Дала. Къематде и веза хилла волчу Дала дуй бууш долу хӀума. Седанах, малхах, баттах, Ӏуьйренах, суьйренах, зухьа хенах, къематдийнах дуй буу ша бохуш, веза хилла волчу Дала дуй бууш долу хӀума доккха хӀума ду. Веза хилла волчу Дала дуй бууш долу хӀума, иза оцу хӀуманна тӀе ойла яхийта, веза хилла волчу Дала дуй бууш ду. Къематдийнах дуй буу ша боху веза хилла волчу Дала. И къематде догӀур дуй адамна хууш ду. И къематде маца догӀур ду иза, веза хилла волчу Далла бен хууш дац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамарна тӀе Веана пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шега хаттар дича, къематде маца догӀур ду? Къематде маца догӀур ду хаар, иза Далла гергахь ду, аьлла. Пайхамар уммат да ву, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар бусалба дин да ву, делахь иза къематде маца догӀур ду хаар, иза Далла гергахь ду, и Делехь ду. И къематде доккха долу дела, Веза хила волчу Дала оцу къематдийнах тӀаьххьарчу дийнах дуй бу ша боху. ХӀунда бу аьлча, и къематде доккха ду, оцу къематдийнах Веза хила волчу Дала оцу дуьнен чохь ша мел кхоьллина долу халкъ шена дуьхьал дигна, оцу халкъе хаттар дийр долуш, оцу халкъе жоп доьхур долуш де иза долу дела, оцу къематдийнан кечам байта шу кхералаш къематдийнах. Аша кечам белаш оцу къематденна. Къематдийнахь Далла дуьхьал хетаре сатуьйсуш волчо дика Ӏамал йойла боху. Шу дукха, дукха, дукха Къуръан аяташкахь, дукха аяташкахь догӀу къематде хьахош. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, олуш хилла, шайн догӀмийн хьесап делаш, шайн догӀмаш хьесап делаш, дуьнен чохь шаьш йина йолчу Ӏамал хьесап делаш. Оцу Ӏамал тӀехь кхечо хьесап дале хьалха, шаьш дуьнен чохь мел Ӏамал йина хьовсалаш, мел дика Ӏамал йина хьовсалаш дуьнен чохь. Мел вон шаьш Ӏамал йина, Дела реза воцучул Ӏамал мел шаьш йина хьовсалаш, шаьш Дела реза воцуш йина хилла йолу вон Ӏамал дохко а довлий, тоба а дай, Деле гечдар делаш шайна. Шаьш Дела реза волуш йина хилла йолу Ӏамал Дала иза къобалъярий Деле доьхуш хилалаш, цунна сатуьйсуш хилалаш. Ӏумар ибн ал-Хаттаб олу аьлла хилла, Дела реза хуьлда цунна, шега деана хилла долу дуьнен чохь беана хилла болу сингаттам, шена оцу сингаттамах кхо дика болх хета шена, аьлла цо. Оцу кхаа дика балхах цхьа дика болх, цхьана дика балхана Дала иза баийтина. Нагахь санна дуьнен чохь шега беана хилла болу сингаттам, гӀайгӀа, Веза хилла волчу Дала цхьа кӀезиг хӀума шена гайта а гайтина, цхьа кӀезиг сингаттам, гӀайгӀа га а гайтина, боккха хилла болу сингаттам шех букъ тоьхний хаьа шена, олуш хилла цо. ШолгӀа болу дика болх, цхьа кӀезиг хилла болу дуьненан сингаттам цхьа кӀезиг гайта а гайтина шена, динехь болуш болу сингаттам Дала шех букъ тоьхна хилар хаьа шена, олуш хилла цо. Юха кхозлагӀа олуш хилла цо, дуьнен чохь цхьа кӀезиг сингаттам гайтина, эхарт сингаттамах Дала вукъ тоьхна хиларе сатуьйсуш ша, олуш хилла Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда. Веза хилла волчу Далла ша дукха диканаш дина шуна, ша дукха ниӀматаш делла шуна. Ма боху вайга, ша дина хилла долу диканаш, ша дина хилла долу ниӀматаш, цуьнан хам белаш боху вайга Дала. Веза хилла волчу Дала шен Къуръанехь боху: «وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Шу Дала хаам бинчу хенахь боху, шуьга хаам бина Дала. Аша ша дина хилла долчу диканна аша шукур дахь, ша диканехь совдохур ду шу. Ша дина хилла долчу диканна аша керстаналла дахь, керстаналла дар иза-м Дала дина дацара, Дала дина дацара ца аьлчи а иза-м ша иштта шегара цхьа корма таллийна, ша иштта цхьа хьегна долчу къана хилла дара шена и дика-м. Адамо аьллехьа, и Дала дина долу диканна керстаналла дар хуьлу иза. Дала дина хилла долу дика Делан къинхетамца хилла-кх, Дала хӀокху тӀехь аьтто ца бинехьара, аьтто хир бацара-кх, Далла хастам бу-кх хӀара, хӀара Далла лиънарг ду-кх хӀара олуш бусалба стаг хилчи, Дала дина хилла долчу диканна хам бар хуьлу иза, ша дина долчу диканна аша хам бахьа, кхин а диканаш деш хилча Дала. Ша дина хилла долчу диканна аша хам ца бахь, цуьнга керстаналла дахь, шен цул тӀаьхьа Ӏазап ду боху, цул тӀаьхьа ша Ӏазап лур ду, ша дина хилла долчу диканна аша хам ца бахь. Цхьана Къонахчунна йоккха беш хилла. И беш оцо дика лелош, цу тӀехь дан дезаш дерг дан а деш, лелачу хенахь цуьнга бусулба стаг, бусулба стаг цу заманчохь хилла волчу Делах кхоьруш волчо аьлла цуьнга, оцу бешах йоккха беш хилла, дукха дуьненан даьхниг тӀедогӀуш. Иштта, иштта, оцу бешах воккхавина ца волуш, цунна цу тӀехь Далла хастам беш а ца хилла цо. Цуьнга цхьана бусулба стага аьлла: «ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله». Хьо хьан беша вахча, хӀара Далла лиънарг ду хӀара, Дала латтош ю хӀара, Дала делла ду хӀара аьлла, Далла хастам бан безара ахь, нагахь санна ахь Далла хастам ца бахь, Дала а цу тӀе иза дӀаяккха а мега хьуна, аьлла шега аьлча, тӀаккха а цо Далла хастам беш ца хилла. ТӀаккха Дала и беш а догӀа а даийтина, къора а тоьхна, хӀаллакйина дӀаяьккхина цуьнан. Дуккха масалш далийча, Дала Ша дина хилла долу диканна Шена хам бан лууш лаьа оцу Далла. Масалш далийча, дуккха а хир ду оцу тӀехь, Дала дина хилла долу дика, цунна Далла хастам бан безаш, Делера ду хӀара ала дезаш. Делера ду-кх ца аьлча, Дела оьгӀаз воьду. Массо а хӀума а Делера ду. Къематде догӀур ду, массо а бусулба стагана хууш ду. Оцу къематдийнан хьокъехь Дала Къуръан чохь боху: «إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما». Дуьнен чохь Ӏеса а лелла, юха ша Ӏеса лелар, Дела реза воцуш долу хӀума дуй хиъна. Юха ша Ӏеса леларна, тоба а дина, Деле шена гечдар а дина, дика Ӏамал а йина. Дика Ӏамал, хӀун Ӏамал ю аьлча, Дела реза волуш йолу Ӏамал ерриге дика Ӏамал ю. Оцу дика Ӏамал чу ламаз дар, закат даккхар, марха кхабар, хьаьжцӀа вахар, Дела реза волуш долу хӀума дерриге, ерриге дика Ӏамал ю, и дика Ӏамал йина, тоба дина волчунна Дала цо дина хилла долу къинош дӀадоху цуьнан боху. Цо дина хилла долу къинош дӀадоху цуьнан, цо дина хилла долу диканаш дуьту цунна Дала. Къематдийнахь адамо эр ду дуьнен чохь: «Хьо Ӏеса хӀунда лелара?» аьлча, «Дела цхьаъ хӀунда ца вира ахь?» аьлча, «Делах хӀунда ца кхерара хьо?» аьлча, «Тхол хьалха дӀабаханарш а ца хиллера Делах кхоьруш, тхол хьалха дӀабаханарш а ца хиллера Дела цхьаъ веш. Цундела церан некъа тӀехь дӀадахара тхо», аларх а бехказло хир яц цунна. ХӀунда аьлча Дала мел кхоьллина хилла долу синош а, и синош дуьнен чу а дахале, Дела цхьаъ вина ду уьш. Оцу синош санна веза хилла волчу Дала бина барт бу, оцу синош санна йина чӀагӀо ю. Ша йина хилла йолу чӀагӀо, барт карлабоккхуш, веза хилла волчу Дала пайхамарш, элчанаш бахкийтина. Оцу пайхамарш, элчанаша кхайкхийна адамийн дин. Оцу пайхамарш, элчанаш, Делан салам хуьлда царна, веза хилла волчу Дала оцу адамашца йина хилла йолу чӀагӀо карлайоккхуш баьхкина бу уьш, и пайхамарш, элчанаш. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаре хаьттина, Делан салам хуьлда цунна, нахах вониг мила ву аьлла. Нахах вониг, дика стаг мила ву аьлла хаттар дича, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: дуьнен чохь дуккха а хан яьккхина а волуш, дика Ӏамал йина а волуш верг, иза воли ву аьлла. Ткъа вон муьлхарг ву аьлча, дуьнен чохь дуккха а ваьхна а волуш, вон Ӏамал йина а волуш верг, иза вониг ву, вониг ву аьлла. Дуьнен чохь адамо мел хан яккхахь а, и хан кӀезиг яккхахь а, оцу кӀезиг йоккхучу хенахь а оцу адамо дика Ӏамал йинехь, оцу адамо дуккха а хан дуьнен чохь яьккхина а елахь а, тӀаккха дуккха а дика Ӏамал цо йина елахь а, иза нахал вониг ву аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Вониг муьлха бу аьлча, дуьнен чохь дуккха хан яьккхина, 40 шо хуьлу иза, 50 шо, 80 шо хуьлу иза, 90 шо хуьлу, 100 шо хуьлу иза. Дуьнен чохь дуккха хан яьккхина велахь, вон Ӏамал йина велахь, цул вон стаг ван вац. Дуьнен чохь адам хӀиттар даьлча дуьйна и, 7 шо кхаьчча дуьйна веза хила волчу Дала шайн берашна диканиг Ӏамаделаш, шайн берашна ламаз дан Ӏамаделаш. Ма боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлларг а Делера схьа ду, хӀунда аьлча пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, шена Дала Къуръан доссийна тӀе, кхин оццул дала а делла шена. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, шайн берашна 7 шо кхаьчча дуьйна ламаз дан Ӏамаделаш. 10 шо кхаьчча дайталаш боху, нуьцкъах дайталаш, ца дахьа а дайталаш. Тоха езахь тоха, чов гӀо дезахь чов гӀо, кхера гӀо дезахь кхера йина, 10 шо кхаьчча шайн берийн ламаз дан Ӏамаделаш. Дайталаш, нуьцкъах, 7 шо кхаьчча Ӏамаделаш. ТӀаккха 7 шо кхаьчча ламаз дан Ӏамаделаш аьлла, пайхамар аьлла хилча, Делан салам хуьлда цунна, 7 шарний, 10 шарний юккъехь мел беттанаш ду, мел денош ду. 7 шарний, 10 шарний юккъехь дукха денош ду. 1000 сов де ду. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху, веза хила волчу Дала, хьайн берийн ламаз де аьлла, омар делахь хьайн охӀлане, хьайн доьзале, хьайн зудчуьнга, хьайн берашка ламаз де аьлла, омар делахь. Оцу омар тӀехь саций хилалахь боху веза хила волчу Дала Къуръан чохь: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Оцу ламаз дар де алар тӀехь сецна хилалахь, дийнахь пхоьазза деш долчу пхоьа ламаз тӀехь, оцу хӀора ламаз хенахь а ламаз де аьллахь. Цхьана хенахь цкъа алий ма Ӏелахь, оцу беро, доьзало, и даллалц 7 шо кхаьчча дуьйна де аьллахь, 10 шо кхаьчча дайталахь. Шайн догӀмаш, шайн доьзал жоьжахати чу бахарх ларбелаш бохуш, Дала Къуръан чохь бохуш ду. Иштта дуьнен чохь дуккха хан яьккхина а волуш, 15 шо кхаьчча тӀера дуьйна дӀадагардичи, 15-ра валлалц дерг а иза, оцу адамо жоп луш дац Далла хьалха. И 15-ра валар бохуш дерг, иза Ӏеламнаха тайп-тайпана хенаш юьйцу оцу 15-ра валар бохучун. 15-ра валар воккха хилча аьлларш бу, гӀан гича аьлларш бу, 15 шо кхаьчча волу аьлларш бу, 18 шо кхаьчча волу аьлларш бу, 40 шо кхаьчча 15-ра волу аьлларш бу, уьш Ӏеламнаха тайп-тайпана бу боху. Делахь, вай хьакхетарца 15-ра валар бохург стаг хила дӀахӀотталц бохург ду. Стаг хила дӀахӀоттанчул тӀаьхьа тӀаккха шен дегӀах жоп дала везаш ву иза, хӀетталц долуш долчунна дас, нанас оцу доьзалх жоп дала дезаш. ТӀаккха оцу 15-ра ваьлча тӀера дуьйна дӀа цо дуьнен чохь яьккхина йолу хан и мел елахь а, оцу хенахь хӀора Дела догӀучу дийнахь, шен хенахь Ӏуьйранна шен хенахь малх хьа а кхета, суьйранна шен хенахь и малх чу бузуш бу. Веза хила волчу Дала и Ӏуьйранна и малх хьакхетале хьалха ламаз де боху бусалба стаге. Ламаз де боху хӀун ду? Хьала а гӀаттий, цӀано яй, ламаз эций, кечам бай, сама а валий, шена дуьхьал а хӀоттий, шега деха, шега доӀа де ма боху Веза хила волчу Дала, шега деха, шега доӀа де. Ламаз дан дӀахӀуттуш верг Деле доӀа дан хӀуттуш ма ву, Деле деха хӀуттуш ву. Ламаз дан дӀахӀуттуш верг, ламаз дан дӀахӀоттале, цӀано йо, цӀано яр ламаз оьцу цо, ламазан цӀена кечам бо цо. Лийча везаш велахь, луьйчу иза. Лийча везаш вацахь, ламаз оьцу цо. Куьйгаш дуьллу, юьхь юьллу, хьаьршаш дуьллу, когаш буьллу, цӀано йоккху цо. Юха шена тӀе цӀена бедар юху цо, цӀеначу метте дӀахӀутту иза, къилбехьа воьрзу иза, къилбехьа. Далла дуьхьал воьрзу, Далла дуьхьал воьрзу, Аллаху акбар олий, ламаз дӀадоьхку. Дела хьо воккха ву олий, Дела воккха а вой, Далла дуьхьал дӀахӀуттуш ву, ламаз дӀадоьхку, ламаз дӀадоьхкича. Къуръан чохь уггар деза хилла долу сурат доьшуш ву, сурат Фатихьа доьшуш ву. Оцу сурат Фатихьа Делан цӀе а йоккхий, Далла хастам бой, Дела воккха а вой, Делан къинхетаме хилар, Делан къинхетам бийр болуш хилар. Дуьне а, эхарт а шен долахь долуш, къематдийнахь дуьнен чохь адам ша тесна тӀехь дитинехь, эхартахь ша ву паччахь, кхин ван а вац аьлла, адамна дӀахоуьйтур долуш хилар. Ай Дела, хьоьга доьху оха нийса хила долуш новкъа тӀе даха ахь тхо бохуш, ламаз дан дӀахӀуттуш волчо Далла дуьхьал а хӀуттий, ламаз до. Ӏуьйра хенахь малх хьакхетале до. Делкъа хенахь малх нисса юккъе а баьлла, юккъера дӀатойжанчул тӀаьхьа делкъа ламаз до. Малхбуза ламаз до, шен дегӀан ӀиндагӀ, цхьана адам дегӀан ӀиндагӀал жима, и ӀиндагӀ жима алсам даьлча, малхбуза ламаз до. Малх чу ма буьззинехь маьркӀажа ламаз до. Бода къовла ма беллинехь пхьуьйра ламаз до. Дийнахь пхоьазза Далла дуьхьал хӀуттий, веза хила волчу Деле: «ХӀай Дела, хьо цхьаъ ву-кх, хӀай Дела, хьо къинхетаме ву-кх, хӀай Дела, нийса болчу новкъа тӀехь нисдехьа тхо, совцадехьа тхо новкъа тӀехь», бохуш, бусулба стаг пхоьазза дийнахь Далла дуьхьал хӀуттуш ву. Пхоьазза дийнахь Далла дуьхьал хӀуттуш ву бусулба стаг. ТӀаккха оцу бусулба стага ша дуьнен чохь яьккхина йолчу оцу ханна хьесап а дина, ша 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, 15-ра валлалц да-нана декхар ду, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа шен декхар ду, ша шен декхар шена тӀедоьжначул тӀаьхьа ша мосазза ламаз дина, мел денош даьхкина, мел хаза денош даьхкина, мел хаза буьйсанаш яьккхина. Деша рицкъ лахделла шуна, буьйса садаӀа елла шуна, боху. Оццул хаза дуьнен чохь могуш волуш, паргӀат волуш, ша дуьнен чохь мел хан яьккхина, ша дуьнен чохь яьккхина хилла йолчу оцу хазачу хенна, дикачу хенна мел Далла хастам бина ша, мел Далла шукар дина ша, аьлла, бусулба стага ша дуьнен чохь дика яьккхинчу хенна хьесап дичи, цо нагахь санна алссам дуьнен чохь хан яьккхинехь, алссама и Делан некъа тӀехь волуш, Дела реза волуш йолу Ӏамал цо алссам йинехь, тӀаккха Далла хастам бийр бу цо. Нагахь санна ша оцу Делан некъа тӀехь волуш кӀезиг хан яьккхинехь, тӀаккха шена Деле гечдар а доьхуш, тоба а деш, ша дуьнен чохь шен тӀаьхьа кхидӀа йисина йолчу ханна, ша оцу Делан некъа тӀехь алссам шен Ӏамал яр тӀехь Дала шена гӀо дар а доьхуш, хан йоккхур ю цо. Иштта дуьнен чохь алссам хан яьккхина волу стаг, дика Ӏамал йина волу стаг, иза шул гӀолийнарг ву, шух гӀолийнарг, уггар гӀолийнарг мила ву аьлча, дуьнен чохь алссам хан яьккхина, дуьнен чохь алссам Ӏамал йинарг ву, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шух уггар гӀонаг мила ву аьлча, дуьнен чохь алссам хан яьккхина, вон Ӏамал алссам йинарг иза шух уггар гӀонаг ву аьлла. Делахь а дуьнен чохь дукха вон Ӏамалш йинехь а, веза хила волчу Дала шега гечдар деха боху. ХӀай, шайн догӀмаш тӀехь исраф дина хилла волу нах, аша Делан къинхетамах дог ма диллалаш, боху веза хилла волчу Дала. Делан къинхетам боккха бу шуна, Дела, веза хилла волу Дела, гечдеш ву шуна, къинхетаме ву шуна, боху. Къематдийнахь адам Далла дуьхьал кхаьчча, дика Ӏамал йина хилла волу стаг, тоба а дина дуьнен чохь дика Ӏамал йина хилла волу стаг, цара дина хилла долу диканаш Дала къобалдийр ду церан, цара дина хилла долу вонаш цара тоба динехь Дала дӀадохур ду церан. Тоба динарг къинош ца динчуьнгах тера ву-кх аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. Веза хилла волчу Дала Ша тӀедиллина хилла долу и фарзаш лелийна а ца Ӏаш, диканашка сихо елаш боху. والسابقون السابقون أولئك المقربون. Диканашка хьалхе йоккхуш хилла болу нах уьш ша Далла гергахь берш хир бу. Дуьнен чохь шаьш долчу хенахь, тхо хьахорах дуьнен чохь Дела хьахорах дӀабирзина, Къуръанах дӀабирзина, бусалба динах дӀабирзина, хан яьккхинчуьнга оха гӀийла готта хан йоккхуьйтур ю цуьнга дуьнен чохь. Къематдийнахь гӀаттор ву оха иза, боху Веза хилла волчу Дала. Къематде 1000 шо санна деха хир ду аьлла, Къуръан аятехь догӀу, 50 000 шо санна деха хир ду аьлла, Къуръан аятехь догӀу, бусалба стагана дуьнен чохь цо деш хилла долу, дай деш хилла долу сунталамаз санна бен кхин хала хир дац аьлла пайхамар, Дала салам хуьлда цунна, шен хьадисехь. И къематде дахделчи, дуьнен чохь адам цхьана метте дӀахӀоьттина сохьтехь, шина сохьтехь, денашкахь лаьтта, цхьана сохьтехь, шина сохьтехь лаьтташ кӀорда ду дуьнен чохь. Бусалба стаг Далла дуьхьал хӀоьттина миноташкахь кхин дукха лаьтташ а вац цхьана дийнахь, 24 сахьт бусалба стаг дуьнен чохь, цхьана дийнахь вуьйси 24 сахьт хуьлу, оцу 24 сохьтехь цхьа кӀезиг ягаръеш хиллачу миноташкахь бен бусалба стаг Далла дуьхьал хӀоьттина кхин дукха лаьтташ вац дуьнен чохь. Ткъа цхьана метте дӀахӀоьттина цхьана адаме хьоьжуш сохьташкахь латтало. Къематдийнахь адам Дала дӀахӀоьттина латтор ду. ДӀахӀоьттина, денош дӀадуьйлуш, беттанаш дӀадуьйлуш, шераш дӀадуьйлуш, эзар шераш дӀадуьйлуш, дуьнен чохь миноташкахь Далла дуьхьал хӀоьттина латталуш воцуш волу адам, тӀаккха эхартахь эццехь латта мел хала хир ду. Дуьнен чохь алссам оцу Далла дуьхьал хӀоьттина лаьттина, эхартахь ша дуьнен чохь дина хилла долчу ширк, Ӏад, сунталамазал бен кхин хала хир ца хилча, бусалба стагана дуьнен чохь алссам нагахь санна иза Далла дуьхьал хӀоьттина лаьттина велахь. Ткъа дуьнен чохь иза алссам Далла дуьхьал хӀоьттина лаьттина вацахь, къематдийнахь латта везар ву-кх цуьнан, дуй, шерашкахь, эзар шерашкахь, цхьана эзар шер тӀера дуьйна 50 000 шо санна деха хир ду. Эццехь адам лаьтташ, цхьа а жоп доцуш, Дала царна луш цхьа а жоп доцуш, и метта оцу халонехь лаьтташ ду и адам. ТӀаккха и меттехь лаьтташ долчу адамо шайх хиндерг хӀун ду а ца хууш, эццехь лаьтта кӀорда а дина, и адам оцу къематдийнна тӀехӀоттийна хилла долчу малике кхойкхур ду. «ХӀай малик», – аьлла, кхойкхур ду и адам. «Хьан Дала тхуна юккъехь кхел яхьара, ша деш дерг дахьара цо». Къематдийнахь, сурат Зухруфехь ду хӀара аят. ХӀокху аятехь хӀара аят муха ду аьлча: «ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك», аьлла, хаттар дийр ду цара. «ХӀай малик, хьан Дала тхуна юккъехь кхел яхьара, кхел яийна, вуьйцуш верг ялсамане вохуьйтуш, ялсамане ца вуьйцуш верг жоьжахати чу вохуьйтуш, тхуна юккъехь дан дезаш дерг дан а дина, хӀокху меттера тхо дӀадахахьара», аьлла, оццул гатделла хир ду-кх адам цигахь. ТӀаккха оцу малико царна лун долу жоп хӀун жоп ду? Шу Дала кеста кхел йийр ю шуна а эр дац цо, цхьа жима собаре хила а эр дац цаьрга. Цо хӀун эр ду цаьрга? «قال إنكم ماكثون». Шу латта дезаш ду, латта шу эр ду. Дуьнен чохь Веза хилла волчу Дала баха ма бохуй, шен некъа тӀехь собаре хила, ша тӀедиллина долу хӀума лела а де, шега гечдар а де, ша гечдийр ду шуна, бохуш Къуръан ма дой бусалба нахана Дала тӀедоссийна. Оцу Къуръано вайга, бусалба нахе, хьадеш Делан къамел ма дай, Дала бохуш дерг, Жабраил-малике хуьланний, Мухьаммад-пайхамаре хуьланний, Делан салам хуьлда царна, вайна тӀе а доссийна Къуръано Делан къамел ма дай вайга хьадеш дерг. дуьнен чохь муха хила деза, шега, шен некъа тӀехь соцуш хила, шега гечдар доьхуш, ша бохург деш хилалаш бохуш, Дала вайга хьадеш дуьнен чохь къамел ма дай. ТӀаккха иштта къематде эццахь адам лаьтташ, шу латта дезаш ду, эр ду-кх оцу адаме, адаме олуьйтур ду-кх Дала оцу малике, шу латта дезаш ду аьлла. ТӀаккха бусалба стаг оцу къематдийнан ойла а йина, гӀоле дац шена, шерашкахь, эзар шерашкахь, эццигахь лаьттачул а, дуьнен чохь ша мел хан йоккху а ца хаьа, оцу дуьнен чохь ша йоккхуш йолчу ханна Далла дуьхьал хӀоьттина лаьтташ гӀоле дац шена аьлла, Далла дуьхьал хӀоьттина. Алссам дуьнен чохь бусалба стаг хан яьккхичи, дуьнен чохь бусалба стага уггар дайдеш хила долу ши ракаӀат суннат ламазал бен кхин хала хир дац бусалба стагана и къематде, аьлла, пайхамара а бохуш хилча. Алссам Далла дуьхьал хӀоьттина. Дала язйина хила йолчу оцу пхеа хенашкахь: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Дала Къуръан чохь ма боху: ламаз дар ийман диллинчу нахана ханна а йолуш тӀедиллина ду, шен хенахь дар тӀедиллина ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусалба стаг ларвала лиъчи, бусалба стаг Дала ларвийр ву боху. Бусалба стагана нисвала лиъчи, бусалба стаг Дала нисвийр ву боху. Оцу ламаз хенашкахь кхин бахьанаш ца лоьхуш, оцу ламаз хан ма-хиллинехь бусалба стага шена и ламаз дан бахьанаш цо лехчи, и бахьанаш тӀехь Дала аьтто бийр бу цунна. Ламаз ца дан бахьанаш цо лехахь, иза бахьанаш карор ду адамна. Веза хила волчу Дала боху: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Шу кхералаш боху оцу дийнах, къематдийнах кхералаш шу. Иштта де ду и боху оцу дийнахьа шу Далла дуьхьал дӀахӀиттор долуш, Деле дерзор долуш де ду иза. Оцу дийнахьа хӀора дегӀана ша дина долу хӀума кхочушдийр ду цунна. Оцу дийнахь цхьана а дегӀана цо дина доцуш долу хӀума тӀеяздина зулам дийр дац цунна. Оцу цхьана дегӀана зулам дийр дац. Дуьнен чохь-м адамашна зулам дой хууш ма дай, адамо дина доцуш дерг тӀе а яздой, адамаца догӀуш доцуш дерг адамна тӀехь кхолла а кхуллий, адамо ца лелийна долу хӀума цо лелийна олий тӀе а яздой, дуьнен чохь-м адамна зулам деш ма дай. Ахь эхартахьа къематдийнахь Далла дуьхьал хӀиттийчи, и меттехьа адамо дина доцуш долу хӀума тӀекхуллур дац цунна. Адамо дина долу хӀума эша а дийр дац цунна. Адамо дина долу хӀума, дегӀо дина долу хӀума эша а дийр дац, дегӀо ца дина долу хӀума тӀекхуллур дац. Иштта оцу къематдийнах кхералаш боху. Къематдийнах кхералаш боху, оцу дийнах кхера боху, да, оцу дийнахь шаьш Далла дуьхьал хӀиттарх, оцунах кхералаш, Далла дуьхьал хӀиттича, оцу къематдийнан кечам белаш, оцу къематдийнахь дуьнен чохь Дала шайна тӀедиллина долу хӀума леладелаш, Дала шайга ма де аьлла долчу хӀуманах ларлолаш бохург ду иза. Дала тӀедиллина долу хӀума леладар тӀехьа Дала ийман лойла вайна, Дала ма де аьлла, ларло аьлла долчу хӀуманах Дала вай ларлойла, вай Делаца лар а ло. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.